ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯕꯤꯀꯥꯁ CNBSꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯐꯨꯜ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯅꯥꯒꯁꯨ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯖꯗꯦ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯁꯥꯒꯠꯆꯗꯨꯅ ꯏꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯣꯂꯨꯛꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯠ ꯁꯤꯟꯅꯖꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥ, ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯍꯤꯡ ꯁꯥꯕꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯐꯩꯔꯦꯜ ꯊꯥꯒꯤ ꯊꯥꯃꯩ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯣ ꯅꯣꯡꯃꯁꯨ ꯑꯈꯥꯛ ꯑꯔꯥꯎ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯆꯨꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯪꯅ ꯂꯪꯅ ꯈꯥꯛꯂꯛꯄ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡꯃꯥꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯡꯉꯥꯟ ꯉꯥꯜꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯦꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 9 ꯈꯔ ꯍꯦꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯀꯞꯅ "ꯂꯤꯛꯂꯥ, ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯌꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤꯗ ꯅꯪꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅꯇ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪ ꯌꯥꯎꯗꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤꯗꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯂꯤꯛꯂꯥ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯧꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯩꯖꯥꯎ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯊꯧ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ "ꯑꯣꯖꯥ, ꯑꯩꯒ ꯃꯥꯒ ꯁꯦꯠꯇꯣꯛ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯅꯍꯟꯕꯤꯒꯅꯨ" ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯞꯅ ꯑꯉꯥꯎ ꯑꯐꯩ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯑꯣꯟꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯂꯩꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯆꯦꯆꯦꯅ ꯎꯏꯁꯤꯟꯖꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯁꯨ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯅ ꯅꯤꯄꯥꯗꯣ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ ꯄꯨꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯕ ꯂꯧꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯅ ꯃꯆꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯂꯤꯛꯂꯥꯕꯨ ꯀꯧꯕꯗꯤ ꯂꯦꯞꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯂꯤꯛꯂꯥꯁꯨ ꯄꯤꯔꯣꯏꯅꯔꯕ ꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯆꯤꯟꯕꯥꯜꯗꯅ ꯃꯃꯣꯟ ꯇꯧ, ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯑꯅꯤꯗꯅ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯃꯄꯤ ꯁꯤꯟꯊꯖꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯟꯖꯩ꯫ "ꯁꯅꯥꯊꯣꯏ, ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯅꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯂꯥꯞꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯃꯤꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯃꯨꯠꯄ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ, ꯀꯣꯛꯄꯁꯨ ꯂꯩꯔꯣꯏꯌꯦ"꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯅ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯂꯤꯛꯂꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨꯁꯨ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯩꯈꯨ ꯑꯣꯏ ꯃꯅꯤꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏ ꯀꯞꯅ "ꯂꯤꯛꯂꯥ, ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯌꯦ꯫ ꯂꯤꯛꯂꯥ" ꯁꯨꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯧꯖꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯅ ꯐꯅ ꯀꯧꯖꯔꯕꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯩꯈꯨ ꯑꯣꯏ ꯃꯅꯤꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯣꯡꯗꯣꯜ ꯊꯛꯇ ꯄꯥꯏꯈꯠꯈꯤꯗꯨꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯅ "ꯂꯤꯛꯂꯥ" ꯁꯨꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯂꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯆꯍꯤ 19ꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯃꯤꯌꯥꯏ ꯆꯜꯂꯛꯂꯕ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯦ ꯌꯨꯝꯕꯥꯜ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯈꯣꯡꯗꯥꯔꯛꯄ ꯆꯍꯤ ꯑꯃ ꯍꯦꯜꯂꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯔꯕ ꯄꯣꯁ ꯑꯃꯃꯝ ꯄꯥꯏꯅꯔꯕꯅꯤꯅ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯦ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯀꯂꯛꯅꯐꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯅ ꯑꯦꯛꯇꯤꯚ ꯁꯥꯔꯚꯤꯁꯇ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯋꯦꯁꯀꯤ DSP ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯁꯨ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯂꯩꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯛꯄ ꯆꯍꯤ 1.5 ꯍꯦꯜꯂꯛꯄꯒ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯁꯨ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯆꯥ ꯎꯔꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯇꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯄꯨꯡꯌꯣꯝ ꯌꯣꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯅ ꯁ꯭ꯇꯦꯁꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯁꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯀꯣꯜꯗꯨ ꯔꯤꯁꯤꯞ ꯇꯧꯏ꯫ "ꯍꯜꯂꯣ ꯁꯅꯥ, ꯀꯩ ꯂꯩꯔꯒꯦ?" ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯅ "ꯗꯗꯥ, ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯆꯤꯀꯟ ꯆꯤꯂꯤ ꯈꯔ ꯌꯥꯎꯕꯤꯔꯛꯑꯣ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯑꯁꯥꯕ ꯑꯃ ꯆꯥꯅꯤꯡꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯥꯃꯦꯟ ꯈꯔꯒ ꯂꯩꯕꯤꯔꯛꯑꯣ, ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯀꯥꯡꯍꯧ ꯇꯧꯅꯕ", ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯁꯨ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ "ꯍꯣꯏ ꯂꯩꯔꯛꯀꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯐꯖꯅ ꯄꯤꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ?" ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯁꯨ "ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯄꯤꯖꯔꯝꯂꯤ, ꯄꯣꯊꯥꯍꯧꯔꯤꯌꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯗꯗꯥ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯀꯥꯎꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯔ ꯉꯜꯂꯛꯄ ꯌꯥꯔꯕꯗꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯉꯟꯅ ꯍꯟꯕꯤꯔꯛꯎꯀꯣ." "ꯍꯣꯏ, ꯑꯩ ꯉꯟꯅꯕꯨꯗꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯌꯥꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ꯫
ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯂꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ 7 months ꯈꯔ ꯍꯦꯜꯂꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯈꯔ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯑꯣꯏꯅ ꯋꯥꯗꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪꯗꯤ ꯈꯔ ꯉꯥꯡꯅ ꯁꯛꯅꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯁꯥꯎꯊꯣꯏꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯁꯅꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯉꯥꯡꯂꯤꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤ ꯅꯣꯛꯅ ꯅꯣꯛꯅ ꯇꯥ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅꯔꯨꯔꯤ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯁꯥꯎꯊꯣꯏꯁꯨ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯝꯂꯅꯤꯅꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅꯒ ꯈꯔ ꯐꯤꯡꯕꯒ ꯁꯅꯥꯔꯩꯁꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯍꯣꯏ ꯁꯤ ꯗꯗꯥ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯝꯂꯒꯦꯀꯣ ꯑꯩ ꯃꯈꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯨꯝꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯀꯣꯜꯗꯨ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯁꯨ ꯏꯁꯇꯤꯌꯥꯔ ꯑꯗꯨ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯄꯒ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯥꯡꯗꯨ ꯄ꯭ꯔꯣꯛ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯍꯅꯨꯕꯁꯦ ꯃꯤꯅꯨꯈꯥꯡ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯉꯥꯡꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩ ꯎꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯋꯥꯅꯤꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯃꯆꯤꯜꯗ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯅꯣꯛꯅ ꯅꯣꯛꯅ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯅ ꯇꯞꯅ ꯇꯥ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯌꯧꯅꯔꯨꯔꯒꯦ ꯂꯩꯔꯥꯡꯁꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯁꯨ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯏꯁꯇꯤꯌꯥꯔ ꯑꯗꯨ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯩ ꯅꯁꯥ ꯑꯔꯨꯝꯕꯗꯨꯒꯅꯦ ꯑꯀꯥ ꯑꯀꯨꯝ ꯇꯧꯕꯒ ꯇꯣꯏꯅ ꯇꯧꯅꯨꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯕꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯁꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯒ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯁꯣꯐꯥꯗꯨꯗ ꯐꯖꯅ ꯐꯝꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅ ꯑꯃꯨꯛ 이베마 낭시 얌나 섹신데 앙앙도 아쇼잉암 야우거니고 생카이바 콧바슈 따우바 야데 푹다 양곡나 예헨바 야데고 나시다 아둠 하이라우 아와라빠 라이라바슈 하이드나 하이 사나한비수 녹라가 생카이바 콧바부 따라이랑나 따우바 누가이가드라네 아두기디 아예돔 따우제게다 따라이랑네 이문기 타박 마얌세 호나바다다 와제라바니 숨나 하이리 라이랑나 ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤꯅꯦ ꯅꯁꯦꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ ꯅꯁꯥ ꯁꯣꯛꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯀꯣ ꯊꯥ ꯌꯥꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪ ꯌꯥꯔꯤꯈꯩꯗꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯗꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯈꯣꯡꯐꯝꯁꯤꯗꯅꯤꯅꯦ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯌꯥꯎꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯁꯨ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯑꯁ ꯇꯥ ꯂꯩꯔꯥꯡꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯣ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯃꯆꯤꯜꯗꯣ ꯁꯨꯛꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯥꯎꯔꯞꯅ ꯃꯁꯤ ꯃꯤꯅꯨꯈꯥꯡꯁꯦ ꯁꯤꯔꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯔꯨꯅ ꯊꯤꯟꯒꯗꯕ ꯍꯅꯨꯕꯅꯤꯁꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯊꯤꯗꯅ ꯂꯩꯒꯦꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯅꯨꯄꯤꯗꯧꯅ ꯇꯧꯋꯦ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦ ꯃꯤꯠ ꯅꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯁꯥꯎꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯃꯆꯤꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯝꯍꯨꯏꯗꯧꯅ ꯇꯨꯝꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯧꯅ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯃꯁꯥꯅꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯗꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯜꯂꯨꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯕꯨ ꯄꯣꯛꯄ ꯗꯥꯅꯦꯁꯣꯔꯗꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅ ꯊꯦꯛꯇꯅ ꯈꯣꯠꯇꯅ ꯅꯨꯄꯤꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯖꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯇꯤꯟꯕꯤ ꯀꯥꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯗꯥꯅꯦꯁꯣꯔꯁꯨ ꯃꯄꯥꯜ ꯐꯔꯤꯉꯩ ꯑꯥꯔꯃꯤ ꯑꯣꯐꯤꯁꯥꯔ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯅ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅ ꯇꯧꯊꯣꯔꯛꯄ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯄꯪꯁꯥꯎꯗ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯁꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯇꯧꯁꯤꯒ ꯇꯥ ꯂꯩꯔꯥꯡꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯆꯥꯟꯅꯔꯅꯤꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯥ ꯂꯩꯔꯥꯡꯒꯤ ꯍꯩꯅꯕꯤ ꯈꯪꯂꯕꯁꯨ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯅꯤꯄꯥꯗꯤ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯤꯄꯥ ꯊꯣꯛꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯇꯥ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯟꯖꯤꯟꯒꯅꯨꯁꯦ ꯇꯥ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅ ꯄꯥꯝꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯃꯥ ꯄꯨꯛꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯗ ꯇꯥ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯨꯕꯥꯛꯇꯣ ꯐꯠ ꯈꯨꯗꯨꯅ ꯇꯁ ꯑꯗꯨꯅꯤꯗꯅ ꯏꯃꯧꯁꯤꯗꯤ ꯏꯃꯧꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯒꯨꯝꯕꯗꯤ ꯂꯝꯗꯝꯁꯤꯗ ꯑꯇꯥꯡꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯦ ꯃꯤꯅ ꯀꯌꯥ ꯈꯪꯅꯗꯦ ꯁꯃꯥꯖꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯁꯃꯥꯖ ꯃꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯀꯗꯕ ꯀꯤꯔꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯃꯥꯖꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯁꯤꯅꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯃꯥꯖꯇ ꯉꯥꯛꯇꯁꯨ ꯇꯥꯏꯅꯔꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯨꯝꯂꯕꯤ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯁꯨ ꯏꯊꯛ ꯏꯔꯥꯡ ꯇꯧꯕꯤ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯕꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯂꯥꯟꯅ ꯎꯕꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯆꯒ꯭ꯔꯤꯡ ꯑꯃꯅ ꯆꯦꯡꯀꯣꯛ ꯑꯃ ꯃꯥꯡꯊꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯁꯨ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯀꯣ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯄ ꯄꯣꯂꯤꯊꯤꯟ ꯕꯦꯒ ꯑꯗꯨ ꯊꯝꯃꯛꯏ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯁꯨ ꯗꯗꯥ ꯍꯟꯕꯤꯔꯛꯂꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯥꯎꯕꯤꯔꯛꯄ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯖꯩ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯥꯃꯦꯟꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯅ ꯇꯥ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯑꯁꯥꯕ ꯑꯃ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯦꯅꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯗꯗꯥꯗ ꯆꯤꯀꯟ ꯆꯤꯂꯤ ꯈꯔ ꯂꯧꯍꯜꯂꯛꯄꯅꯤ
Talairang Pajana Amukta Sembiramushe. Si haiduna sanahanbi amadi sauthoi makhoi kada kakat kirami. Kado yaubaga sauthoi gi fi honglibado mateng pangshile. Sauthoi sunokhe tauduna sanahanbi gi tongtak leiriba mabuktuda makhutna nanduna. Hayeng isasya thorakpaga isagi amuk honabada aigi nungsibasya mayengdi adum taradawni ko. Sanahanbi sunokladuna haima Aina nang nungsi haibasidi kanana hairiba nukside ai nang songnung hek nukside ko somna nokmi hairak lami sauthoi su mamit ado sukladuna sana hanbisu yarese ai nga saidigi morok asaba ma chaningdana lairamni bani amukta charu khigese si hairamduna kadudagi thokirami sauthoi saurap na makhwangdu metladuna Sana asumna sanahanbibu kauduna lehori. Sanahanbisu sauthoina kauribado kumlamdana nokmi tauduna adumak makhatamna tabli kumthaki. Sauthoi sauna. Masi haiduna magi kiapto pairambadagi famungda khanglang sinki. Adumna matamdo hawkibana sanahanbisu thasu zilaklami. Sanahanbisu ningai tauba mathong maram khangdana khanaba panghauda hawba henkalai. Sauthoi sanahanbigi mataudo yengzaraga pangnokta nokningba haibado oiribani. Hek nuklubada mangonda onsinduna chabini khangbana sauthoi wa ngangbadi lairadana nokpa fawo maningtamna noklamdi. Ngasisu sanahanbi saroi haidana sakto sarasi yada kai tungkibani. Ahingi pung anima khai khare helakpaduda sakto kanna lamkhalakladuna mitkap thoraklami. Nakalda tumliba sauthoi gi masado nom tuna. Tabro, she, amukta haugatloba. Dada, tabro me. Sumna sauthoi bo haudoi. Sauthoi sumami singlaktuna, oirom tapna, kaidore sana, ahingsida. Sana hanbi, masildo suktoktuna, sauthoi da sauna yenglaga. Sak lamlakpabu ahing nung yay haiba amamuk lahiri bro. Ay sak yam lami, amukta makhada kumnuseba. Ay sak sagi, ngay biyo lao. Sauthoi su tanna. Oh, haisi, lao. Ngasay na khara saraga tumuhay ba suyadi. Nang natoribo. Sumna matay manaudo, ahing duda, ngang na duna, sanahan bibo makutsyam duna, tapna, istiyado kumtarak duna, kitsantam na lakmi na duna. Sauthoi na sakto padjana tibi duna, sanahan bibo chakado pijarami. Sanahan bido, sakto khara charam laga amuk sakitri. Sauthoi su tomning baga. Sana. Amuk kaidorage nangbo. Sanahanbi saurapna. Ay saksaningde, hawte, asi ay sararoi. Sumna hairi. Sauthoi mamit animang uisanduna, mamaydo mathakta non katlaga, khang. Aduga, karino nangna saningli sa sana. Saksi adom chasin ba yadro. Nanginingay si diba ko. Sanahanbi su. Sibo ay natawning na tawbro. Nangna natro siya. Angang si nang oy na pokwa kaidogya. Aduk yam nangang ningladia. Ay morok asaba saningi haiba natroba. Saksi saba hawti ay sararoi. Morok asaba mo oy na charagi. Sumna hairi. Sanahanbigi mataw kang mana sauthoi su hawgat kiduna. Mana nga say siyem kiba sikan silido khara puthoraktuna sanahanbida pirei. Sanahanbi masildo suktuna. Ay yam chadoini, sidi yamde, mayam chani haisini, aydi. Sumna hairi. Sauthoi su ngangnaba oiraroi khangladuna lairama makhai pudap puthoraktuna sanahanbigi manakta thamlami. Sanahanbi su tabli sikan chilido chaba hokri. Sak adudi adumak sadri manamga namlaga tokri. Sauthoi su nakanda charamada famduna uiduna sanahanbi na chak saribado ngai. Adumna nongmadagi ninidagi humni asum hawkibana hapta amagi matungdadi sanahanbi su hospital da oina lairi. Ngasi hayeng tambang ngamdre haidana sauthoi su mana ngamnaba hotnaduna koi chenjarami. Ahing sabuki matamdudani. Sanahanbi mabukto lengba thinba horakli haidana lau khongduna lairami. Makhoi nurse kharaga sauthoi su yauna sanahanbibu delivery room madomda purakli. Sanahanbina lau khong saina khangduna lairibadu ubada nungaitraduna sauthoi su
Sana, nangbu ngayakta kangkumi sumna haijarubani. Masu nungaibadi nati. Adubu sana hanbidi kang saw-sawgalaktuna. Masipumba siya, nangnani, si haidana Sauthoygi makutta kupak na pupuk law na tajil. Nurse karadu sunnok na. Ay ma, adum na tawba pati niya si haiduna sana hanbibu kamtoktuna delivery room madu tamna inchinkri. Room manung adudana, sana hanbi kanna law kongli. Mapalda su Sauthoy amadi layrang na nungairaba paudu ngairi. Sauthoydi punsigi ahanba oina ujagadaba machani. Aduna mathamoy wana asyoingam thokhanbiganu haiduna sembiba mapum ibungobu mapukningda chena ningjaduna laijari. Maihaki matungdadi sana hanbina laurambadugi mahutta pikliba pokpada ngairiba angang amana kapagi khonjel oina tari. Sauthoy khonjel tu tabada jinbalda nokfet tawsi. Mathamoydusu haraw nungaibaga magi sana hanbigi condition karam oiriba haibadu khangningsbaduga punsinduna langtaknaba sum helaktuna famlambadagi fuk haguttuna hangat anda chattuna lairi. Adumna lairingai doctor nupi ama thoglai. Sauthoy su sensinduna, doctor, sana hanbidi karisu tawdaba natra? Sumna hangsi. Doctor du su nokfe tawna, congratulations DSP. Somgi isa ningol ama pangjari. Mama su kaisu tawdri. Ngayhaki matung mama masa unabiba yarani. Sumna hairi. Sauthoy su haraubana tawfam khangnaba haibadu oirami. Lairang su harauna noklamlaga room manung aduda chenchenki. Sauthoy su, thank you doctor, thank you. Asuna doctor aduga makut sokni. Doctor du su setkri adubu Sauthoy di magi sana amadi machanupibu uningbagi ikaw langbe hanjilakli. Kuidi makoy nurse kharaga tawduna sana hanbibu delivery room madudagi inthore. Lairang na angang adu pamduna puthoraklami. Sauthoy magi sana na karisu tawramdabadu ubada mathamoyda warambadu kharadi sapharami. Sana ni hipliba bed adu mana induna thorakli. Mana kari khalibano khangdi Sauthoy gi makhutna thakiba mapaduda tapna adumak nanduna lairami. Sauthoy su sana gi matawduda nokfe tawduna tapna. Sana kaidoragi haidana hanglami. Sana hanbisu kaisu tawde haibagumna mangakto fat hai. Wadi amata nganglakti. Sauthoy su adum khangi sana hanbina ngasai mangonda fukibadugi lale haibagum makhuta nalibani haibadu. Sauthoy wa ngangde nokfe tamak tawduna adumak lairi. Mamauna mamay mamit pangduna aswa engam yaudana masunupi ama pangjari haibagi paudu Daneshwar su tarami. Daneshwar di masu pangjari haiba paudu tabada haraubana kappa haibadu oiri. Machagi nungsiraba maithongadu yengzaraga machabu likla haidana Sauthoy amadi sana hanbina mingtholami. Adumna tha khara hawkri. Likla su tha ahum khara henjilakli. Adubu Sauthoy amadi sana hanbidi macha liklagi wakholda pungaw-ngawba haibadu oirami. Matamna asum hawkibana likla su hawsikti tha nipal surakladuna sansaduna koy chencheli. Sana hanbi macha liklabu senanaba hotnabada awaba haibadu oirami. Nomugi numit amadani. Sana hanbi ngasidi tabak mayama matawnaba hotnabada masado ngayaktang pot habang numdi. Angan ba ayuk aduda sakto loisinaba sana hanbi su kan hotnari. Lairang su makhura nare haidana mayum lomda hankibana yungi tabak ayamba sana hanbida loina tarami. Likla su mangolda bon macha mapaiduna langduna sanari. Mamada thoyne yet pa haibadu oidabanina sana hanbi su khara laithoklami. Likla su magi thokpa sanaduna nok tuna dumak laizari. Makhong khara yaugsabagi wani aduk hangna ningai fattaba angang haibadu oiramdi. Sum boldu langduna sanarambadagi boldu mangoldagi onthakiduna sumangaduda takhirami. Likla su nok tuna makhuto tingthoktuna makhut khatuna boladu piu haibagum tawduna ngihakli. Aduga amuk sansa saduna famsi sittuna sumang tamna kumtharaktuna boldu hunduna adumak sanajari.
adumna ball du langduna sum shanarakpada hantak langbadadi ball do nakal oirapna leiriba laisang mamangi pukri macha du da taduna tawraga laikri ligla nok tuna tapna san saduna pukri du tamna sangkhirami krima bal du famduna amuk hanna makhut macha ani du tingthoklaga makhuto khatuna ball do piyo haibagum tawri Sumna lairingai madai oirapna taramba ball do malang mamahaki saumna iyayadom na tawduna chatkri Tanja kaina khonglakpa nongkhong magi makholda sanahanbi wakhal khanglaklai famlambadagi fingna hogalai Shauthoi su tapna Mama kaidoragine nangbo sanahanbi su Moi baba Isado si hayramduna machagi ka tamna senki Shauthoi su Ngai khoni mama nangbo sumna sanahanbi butanaki Sanahanbi hathu sen khalaktuna machagi ka gi thongdu khangang hangduna yenglubadadi sanathoi wakhal tadana famung adu da taduna lairami masadu si ikang shele mamai mamitu ikop silamli Kai tharak laba machagi mai thongdu yengna sanahanbi thongsin kansin mangamdana floor da fam thaduna kapchari Shauthoi su uri Machagi thongsin da famduna kaptuna lairibi magi sanagi mataudo tapna sang silaktuna fam tharaktuna sanahanbi bu yenglaga Mama isa thoi base ngayak ingna pothaja ki sanuni nangbo Isa si kari chu tawraroidabani Adumna laigadabagi saruk lao Ay khoi su ngayhak pothanaba tawrara silaw Sumna thiamduna sanahanbi bu hugat biduna makhut shamduna makhoigi katamna chatkri Sumduna kamdawri Hanglaba malang amada sanathoi matomta naitom liptuna akoibado koina yengai Akoibado amubagi kuyom na yom sinbugom na pungmamami Sanathoi amamba marak aduda naitom liptuna kana laitrabaduda kana laigay sumna lausari Matomta amuk sonjay Ay nalairiba sibu kadaydano Ima pabung na kadayda laikraba Aduga ligla Wadu loidringay matung adomdagi nungsiraba konjelamana Sanathoi Ay nakawaraklam Sanathoi mitku phadi mamaido matung adomda fat on thokduna yenglakpada Uri khara lapna piroinaraba mit yengamaga loinana sinbaldati momon nok liklana leptuna mabu yengnaga lairamdibado Sanathoi sensinjaduna Likla nang kadayda lairuge nang aibu thadoktuna chatloi hairambadaina Likla hangliba wahang adugi paukum pibagi mahutta lepa laita mitlu pirang sinthana sinbaldadi momonno Sanathoi gi mamaida nungsina nanduna tapna Sanathoi nang aibu warawgan ko Aisu nangi punsi simagi laiminabado pamlibani Adubu aidi wado haiba loiba ngamdana kablai Sanathoi su Likla nang adumaina tawno nang yauduna ay hingba ngamloi ay gi punsidi nang na sembirakpani nang yaudrabada ay gi punsidi mapung phaba punsi ama haibado kaidongda oiba ngamloi Likla lao yumda chalasiba lao si haiduna Likla gi makhutu paiduna singduna Likla bu puna bu khotnajari Adubu Sanathoi na hairiba ngangliba kayadu paukum mamata piraktana Likla mamaidu non thaduna lai Sanathoi Likla de yengladuna Likla lao yung chalase Wa ngangda Likla kumlakpa amata tawdana non tharama mamaidu tapna non khalai Likla gi mai thongdu ubada Sanathoi makoktagi makhong phawba tu khangshungki Pasiraba tangau raba Likla gi mai thong adugi mahutta ipat patharaba shapham thoktraba mai thong oina ore Ningthijarabi ta laba khucha adusu khujil khuya isang sangna isang ikaka sinuna lairamli Koiraw narabi saji mita ngamjabi Likla gi mitsna ani adusu mitnaha animak yaudabagumna ngawro ngawtuna lairami
ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯪꯂꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯌꯥꯗꯨ ꯏꯁꯧ ꯁꯧꯅ ꯍꯤꯒꯠꯂꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏ ꯇꯝꯅ ꯈꯪꯆꯣꯡ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯁꯨ ꯂꯤꯛꯂꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯍꯤꯞꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯂꯣꯡꯅ ꯈꯪꯍꯧ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯨꯃꯥꯡꯅ ꯄꯨꯡꯂꯨꯞ ꯂꯨꯞꯂꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨ ꯀꯣꯏꯅ ꯀꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯀꯞꯅ ꯀꯞꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥ ꯅꯪ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯒꯦ? ꯂꯤꯛꯂꯥ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏꯌꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯣꯏꯅ ꯀꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯎꯔꯤ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯕꯨ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯅ ꯄꯝꯗꯨꯅ ꯀꯥꯞꯈꯤꯕ ꯐꯣꯇꯣꯗꯨ꯫ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯐꯣꯇꯣꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯆꯍꯤ 4 ꯁꯨꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯪꯒꯠꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯏ ꯅꯪꯕꯨ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯕꯦꯜ ꯂꯥꯛꯂꯤꯅꯦ, ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒꯦꯕ꯫ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯁꯨ ꯀꯞꯅ ꯀꯞꯅ ꯑꯩ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯆꯠꯂꯣꯏ, ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯆꯠꯄ ꯇꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯞꯆꯔꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯁꯨ ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏ ꯅꯪ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯣꯏꯕꯁꯨ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯍꯩꯔꯒ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯦꯝꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯄꯝꯗꯨꯅ ꯒꯦꯠ ꯇꯝꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯂꯣꯠꯅ ꯌꯦꯡꯖꯗꯨꯅ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗꯅꯤ ꯒꯦꯠ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯞꯂꯛꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯨ꯫ ꯂꯤꯛꯂꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨ ꯊꯤꯟꯊꯗꯦ ꯒꯦꯠ ꯇꯝꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗꯗꯤ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯆꯠꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯁꯨ ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏꯕ ꯁꯤ ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯃꯔꯝ ꯃꯣꯛꯄꯅꯤ, ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒꯅꯦ ꯃꯃꯥꯅ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯅꯨꯗꯜ ꯍꯧꯕꯤꯔꯝꯗꯣꯏꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯦꯝꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯁꯨ ꯀꯞꯅ ꯀꯞꯅ ꯆꯠꯂꯣꯏ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗ, ꯑꯩ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯆꯠꯄ ꯇꯜꯂꯦꯕ, ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗ ꯆꯠꯄ ꯇꯜꯂꯦꯕ, ꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯄ ꯇꯜꯂꯤꯗꯤ ꯇꯜꯂꯤ, ꯃꯃꯥ ꯌꯥꯎꯅ ꯆꯠꯄ ꯑꯣꯏꯗꯤ ꯌꯥꯏꯌꯦ꯫ ꯁꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯂꯤꯛꯂꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯒꯤ ꯚꯦꯟ ꯀꯥꯈꯠꯂꯨ ꯌꯥꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯌꯥꯜꯂꯤꯕ ꯕꯦꯒ ꯃꯆꯥꯗꯨꯒ ꯄꯥꯅꯅ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯕꯨ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯈꯪꯀꯥꯎ ꯀꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏ ꯚꯦꯟ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯎꯞꯂꯒ ꯇꯥꯏ꯫ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯒꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯔꯤ꯫ ꯂꯤꯛꯂꯥ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯛꯇꯦ, ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯆꯠꯈꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏ ꯀꯤꯕꯒ ꯀꯞꯅꯤꯡꯕꯒꯅ ꯍꯤꯛ ꯍꯤꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯚꯦꯟꯗꯨꯗ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯁꯨ ꯃꯄꯤꯗꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛ ꯇꯩꯊꯣꯛꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯃꯥꯗ ꯌꯦꯡꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯁꯥꯎꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯂꯤꯛꯂꯥꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥꯅ ꯁꯪꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯕꯨ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯣꯝꯋꯥꯔꯛ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯍꯟꯕꯅꯆꯤꯡꯕ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯍꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯂꯤꯛꯂꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯦꯝꯕꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯅ ꯇꯟꯊꯔꯛꯄ ꯁꯣꯟꯊꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯤꯛꯂꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯄꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯂꯩꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯃꯔꯩ ꯐꯥꯔꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯄꯨꯡ ꯃꯔꯩ ꯐꯥꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯤꯛꯂꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨꯒ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯣꯠꯅ ꯂꯣꯠꯅ ꯂꯣꯏꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯤꯛꯂꯥꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯕꯁꯨ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯂꯤꯛꯂꯥ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗꯅꯤ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥ ꯂꯤꯛꯂꯥ ꯅꯪ ꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯒꯦ ꯂꯤꯛꯂꯥ ꯁꯨꯝꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯤꯛꯂꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯅꯥ, ꯅꯪꯅ ꯑꯉꯥꯎꯕꯒꯨꯝ ꯈꯪꯂꯥꯎ ꯈꯪꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯗꯅ ꯈꯪꯂꯥꯎ ꯋꯥꯗꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯕ ꯅꯪꯗꯤ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥꯕꯨ ꯐꯠ ꯄꯝꯈꯠꯇꯨꯅ ꯎꯔꯨ ꯎꯔꯨ ꯂꯩꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥ ꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯝꯃꯨꯁꯤ, ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯤꯁꯤꯕꯣ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯁꯨ ꯅꯣꯛꯅ ꯅꯣꯛꯅ ꯑꯩ ꯄꯥꯁ ꯇꯧꯔꯤ, ꯅꯪꯒ ꯐꯨꯅꯗꯅ ꯀꯥꯎꯅꯗꯅ ꯈꯠꯅꯗꯅ ꯊꯥꯈꯤꯕ 12 ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯗꯣ ꯑꯩ ꯄꯥꯁ ꯇꯧꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎꯗꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯂꯤꯛꯂꯥꯁꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯨ ꯈꯪꯂꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ꯫
haraubna thumatladuna mathamoi pena noksariba Sanathoi maithongdu yengladuna likla masu pena noklam Sanathoi su harauna noksaringai khanghaudana masadu nomai wakhal khangta taraklaboire wakhal luptuna leiramlaba Sanathoi Sanahanbina ibunga nangbu kaidawrage Sanathoi wakhal lai haukraba thaudo kayadu ningsinglakpada ngayhak adudi Sanathoi su haukraba matamgi thaudoktuda itilubani wakhal tarakpada Sanathoi nungaitana magi kagi akoibado koina yenglai hasaba ngamdrabagumna adubu khangli ngayhak mangla namada taurubadagi taibangda halakli haibado haukraba ahing adugi thaudo kayadu ningsinglakpada Sanathoi nupana trabagumna nahongna amuk kapthorakli machana kablakpadu ubada tapna Sanahanbina imagi thoi nangbu magi wakhal thadokloba madi asiba thawayamani ahingba miyoiba nangal layoikraba mahakka punsi khongloi kaidonungda oiba yaroini imagi ibungo Sanathoi su kapna ima nasagi punsi likla yaudana mitkup amata leiba ngamti piklingai matamdagi aibo mana senajarakpani aigi awa nungai khudingmak magi su saruk yaukibani ima magi nungsiraba khonjelduna aibu miyama oina semlakibani nachada mabu kauthu haibadudi madu matangni takpigano ima si haiduna Sanathoi Sanahanbigi makhong konduna kapna haiserami Sanahanbi su kapsaba nattana karisu upai leiramdi hapta amagi matungdani ahingi matamni Sanahanbi imungi thaba inkhangdu loisinduna leiringai Sauthoi gi gari thauselakpagi makholdo taraduna Sanahanbi hathu senthoraktuna moi pabong isa thoido haujik phau wadu loikidre shokpagi bandage kaya yeladuna mapana samduna purakliba Sanathoi bu uraduna ipa pakhatna imagi thoi si haidana sensinjaduna machagi ashok apan kayadu yengjari machildasu karino isa thoi isana ngasi soktuna halaklibase kari tawrabage Sauthoina mama angang se phajana hana mukta potha hankisi ai kona wari siliraki Sanahanbi mathamoya nungaitaba kaya phawrabasu wahangtana masadu yomlabasu tumina laisinkhri machabu matai manau ani sangduna samlaga purakladuna magi kada phajana hiphalamlaga Sauthoya madi Sanahanbi makhoigi ka tamna laklami Sanahanbina moi babong isana ngasi soktuna halaklibase kari tawba yawrabagino sumna yamna langtakna nahanglai Sauthoi su soradu sang hontoktuna tapna migi maral soklurabadi mapuna purakpa haibase hauna sani mama Sanahanbi angakpa amaga loinana kari haiba migi maral sokluba haiba aigi isana bo Sauthoi su tapna masak masasu khangnadaba migi macha ningoldubu makhut chingloi haidana nupi masadugi mabung ahum sangdana isabu phuraklibani Sauthoina tamakliba paudu tabada Sanahanbidi angakpa amagi mathakta angakpa ama haibadu oikhiram simbaldu mathak makha karak kangkhri sonthangna kari haiba aigi sanabo kanagi masaningmono sumna hanglai somdana Sanathoi famungduda longni hiptuna mathakki selingduda mami thamduna lairi adubu Sanathoigi mitluwanidadi sakhangdabi mahak nattana kanasu ukidri masildasu sonjari likla karigi nangna iphamdagi lapthoknaba hotnaribano aigi nungsibase nangna khangdaba yaroi khangsu khangangani aina amuksu Sanathoi haukraba thaudokto mitmangda amuk hanna urai Sanathoi dugaalamadagi thoklaktuna churuk machai ama chamkhattuna thakna magi phone do laukthokduna Sauthoida call tawduna wari sarami Sanathoina pabung ai kai sampata lairi Manipur manung sida sum tawragi ai Delhi sangbatali Sauthoisu
ibungo nang mamugi manakta sum lam koiba oina salu sodana sana thoisu as pabung ayumda sum leiragi wado makha taba nangde chaplekri mamit kupta machi lengda karigumba made yengtuna laikri sana thoigi mit yengdudi nok noktana chatlibi nipi tudani sana thoina thawai tani yengjari phone tudana sau thoina masabu kauri sana thoi mapabung na kauri badu takidre phone do pocket manung aduda fat hapchinduna nupi adugi manakta changsinki sau thoi su phone do mana kongdagi lauthokuna yenglaga kari tawruba sanu ni sibo haidana phone do kakke tawbaga ngangnari badu tari sana thoina likla nang aibu thadokuna chaloi hairambadaine ashuk shankraba hapta hamasi nang kadaida leirugi si haidana nipidugi mamaida makutna pairuri nipidu su ingangangna sana thoigi makuto fat kanthoktunga kaino nanga tawrisa ai likla natiye ai gitanjali ni nangido mi onabo oiramni si haidana mamaidu laithoktuna khong thang amani thangba hobaga sana thoi sensilaktuna gitanjali gi khudang ado phaduna likla nang aibu thadoktuno mafum amata chatkiba yaroi lao yumda chatlasi si haidana gitanjali gi khudang paiduna chingluri gitanjali su kusi thado ai likla nati hairedana nangi se mi onaba soiduna oiramni se ai chatlage kusi thado haidana sana thoi gi makhutto muktuna lauthokna ba hotna jari sana thoi su kapna likla nang aibu thadoktuno chatkiba yaroye ai nangbu thirakpa kuirabani nang aibu thadoktuno chatkiba yaroi si haiduna gitanjali bu manakta singduna mathada chetna konchel gitanjali ju sana thoi bu khangin inthoktuna khupakna sana thoi gi mamaida khangtha thai aduga ai sen nangna kari oya uge nipini haiduna nangi se usitribro sumna ngangnarakpatu taraduna sauthoi hathu magi timduga loinana kai sampat tamna chatkirami mafamdo yaurakpadadi miyamama omsinduna leiramli sauthoi su thuna chensilakpadadi makhoi nipa ahum changduna nupa amada phuduna leirami sauthoi sangsilaktuna khanabadu khamtuklubadadi makhoi ahum adu changduna sana thoiba phuduna leiramli somdana gitanjali gi family punna famduna wari sanare mapabung lairen jauna kanano isada usit hoiduna tawribado kanagi masama suno gitanjali tapna baba ai nupado masa khangdi ngasi thengaribaduna ahanbani aidi mi onaribra haiduna khallubani adubu ahenba kaya tawrakpaduna tasauga tayaiga tatongana nipadu bu phurambani mabung yaima huithau lakpa phamlambadagi fat haugalakuna babung aidi ngasai nupado halage tawbani aikhoi tasauna khamadagi ai phatharabani mabung ahal salai ngambana yaima migi masada phurubado aikhoina lalabani ashumna hairei mapabungda amuk yengduna salaina babung nipa masado Imphal West ki DSP Southoi gi machani pani pakhatna laihauna adudi kamdawni moi pabung report ama tawraklabadi aikhoina lanba tarani lairen jaun nokladuna adugidi ai lairiba sidi mama karisu khanganu isagi matu nama sok wado haiwa loidringai thaliba yungi balfadu khapa hori balfaduna adumna amuk ngan tawrakpaduda famlam liba mayam adu ngai hakti angakpa amaga loinana tawrak liba matawodu yengnari adumna mai adu amuk ngan tawduna ngihak leiramlaga mai do khangmuk muthirami gitanjali su angakpa amaga loinana tawrak liba matawdu yengduna leiringai tudani matung adom-dagi maring jumda ing lauraba khut amana khangpai pairi tha ahungi matungdani ahingdo fana thiengli sana hanbia madi sauthoi matha sana mayai ka aduda famduna leiri tawfam khangdana sauthoi sulia palaita macha de call tawri sana hanbi su pakhatna moi pabung call pairak tribro kamai tawduina khangdreni pungshu tara mathoi makhai ta silakli sauthoi su tapna mama nangbu amukta tapthakoda isadu kari su tawroi masa su pakhangi magi khangna jabe ni piga sen chongba tawram labasu kanana khangani sana hanbisu aduda hana khanganu moi pabung matam se phatre
ꯁꯤꯡꯅꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯎꯗꯦ ꯀꯣꯏꯔꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯊꯥꯖꯗꯦꯗ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯁꯨ ꯁꯣꯔ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯃꯃꯥ ꯅꯪꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯔꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯉꯥꯏꯔꯁꯨ ꯉꯥꯏꯔꯁꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯪꯅ ꯆꯥꯅꯕ ꯀꯌꯥꯗ ꯄꯥꯎ ꯂꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯒꯨꯝꯁꯤꯀꯣ ꯋꯥꯗꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯒꯤ ꯕꯥꯏꯛ ꯊꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯈꯤ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯄꯥꯜ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤ ꯇꯥꯐꯤꯡ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯅꯥꯟꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯆꯥ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯗꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩ ꯋꯥꯗꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤ ꯃꯨꯟꯅ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯁꯨ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯎꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯃꯀꯣꯛ ꯃꯔꯨꯗꯨ ꯀꯨꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯅꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏ ꯑꯉꯛꯄ ꯄꯣꯛꯅ ꯃꯆꯥꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯛꯏ ꯃꯥꯅꯤ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯒꯤꯇꯥꯟꯖꯂꯤꯅꯤ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯆꯥꯗ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯒꯤꯇꯥꯟꯖꯂꯤꯕꯨ ꯀꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯣꯛꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯍꯜꯂꯤ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯗꯤ ꯒꯤꯇꯥꯟꯖꯂꯤꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯕꯅꯤꯅ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯁꯥꯗ ꯏꯔꯣꯏꯅꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯗꯤ ꯃꯃꯧ ꯐꯪꯂꯅꯤ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯒꯤꯇꯥꯟꯖꯂꯤꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯅꯥꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯐꯖꯅ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯒꯤꯇꯥꯟꯖꯂꯤꯕꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯄꯨꯁꯤꯟꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯁꯨ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯅꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯋꯥꯗꯨꯅ ꯉꯔꯥꯡꯗꯒꯤ ꯆꯥꯒꯅꯤ ꯊꯛꯀꯅꯤ ꯈꯪꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟꯖꯥꯎꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯏ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯀꯅꯨꯅꯤ ꯏꯆꯥꯗꯣ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯪꯅ ꯆꯥꯅꯕꯗ ꯆꯦꯟ ꯆꯣꯡꯂꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯪꯋꯥ ꯋꯥꯁꯤꯟꯒꯅꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯄꯥꯎ ꯍꯟꯕ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗꯤ ꯏꯁꯣꯞ ꯆꯣꯞꯅꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯐꯤ ꯅꯔꯣꯛꯀꯗꯣ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯔꯨꯆꯣ ꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯁꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯑꯅꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯨꯔꯤ ꯂꯩꯔꯦꯟꯖꯥꯎꯁꯨ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯅ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯂꯩꯇꯦꯡꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎ ꯍꯟꯕ ꯂꯥꯛꯂꯕꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯁꯨ ꯑꯍꯜ ꯑꯅꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯥꯎ ꯍꯟꯕ ꯂꯥꯛꯏ ꯂꯩꯔꯦꯟꯖꯥꯎꯗꯤ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯕꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯂꯩꯔꯤ ꯂꯩꯔꯦꯟꯖꯥꯎꯅ ꯏꯆꯥꯗꯣ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯈꯔ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯑꯗꯣ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯗꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯒꯦꯅꯦ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤ MBBS ꯂꯣꯏꯗꯨꯅ PG ꯇꯧꯅꯕ ꯇꯧꯔꯤ ꯂꯩꯔꯦꯟꯖꯥꯎꯁꯨ ꯅꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯃꯇꯝꯅꯕꯨ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯤꯡꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯐꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯕꯥꯜ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯀꯥꯕꯤꯔꯛꯎ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤꯁꯤꯕꯨ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯒ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯕꯤꯔꯛꯄꯁꯤꯃꯨꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯕ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯍꯟꯖꯅꯕ ꯇꯧꯖꯔꯒꯦ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗ ꯚꯛꯇꯤ ꯑꯃꯇꯪ ꯀꯠꯂꯨꯗꯣ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯁꯨ ꯂꯩꯔꯦꯟꯖꯥꯎꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯚꯛꯇꯤ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯔꯦꯟꯖꯥꯎꯁꯨ ꯚꯛꯇꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯂꯩꯔꯦꯟꯖꯥꯎꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯈꯥꯕꯒ ꯊꯦꯡꯅꯩ ꯈꯥꯕꯁꯨ ꯉꯛꯅ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯈꯥꯕ ꯍꯥꯊꯨ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯇꯍꯥꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯍꯨꯝꯁꯤꯕꯨ ꯏꯆꯜꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯍꯟꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯩꯔꯦꯟꯖꯥꯎ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯃꯥꯅꯤꯅꯦ ꯅꯆꯟꯗꯣ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯧ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯈꯤꯗꯧꯔꯕꯅꯤꯅꯦ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯈꯥꯕ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯈꯟꯖꯩ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯨꯈꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯗꯔꯅꯦ ꯏꯆꯜꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯈꯥꯕ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯂꯩꯇꯥꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯐꯥꯊꯗꯨꯅ ꯑꯣꯔꯦꯜ ꯃꯆꯜ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯇꯞꯅ ꯏꯪꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯣ ꯍꯪꯗꯣꯛꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ
Koro masu mayum sangkiduna Gitanjali bu sana hanbi amadi laikai gi mane mandon kayana thimirak mayam do harau harau hanakibaga laihaw amadi lairen jawda nattana salai ngamba huithau lakpa amadi khaba makhoi punna famduna wari sanaduna layam lairen jawsu machanu pibu yengladuna tapna ipagi beama ipadi sana thantani jagi apamado ai khoida su hayu Gitanjali sutapna ai sanaga thuna luhongba pam aduna luhongba se athubada hongnaba tausi machagi honglakliba matau kaya duda mamai bema laihaudi chingnaba asum helai laihauna tapna imagi bema nangbu nasadubu ikan kandri aduna matam kharadi laira wadu haiba loidri Gitanjali khangsau sauraktuna karigino noina aina haiba amata yadribasya aigi apamba lamida chachagi haiba sida noina yadrabadi aisu aina thokpa wadu haiba loidre hui thau lakpana kaino handak marak nangna aikhoigi sinthak onkhatna khungalak libasya hi haiduna sauna machalgi manakta changsinge tawbaga salai ngambana manawu fat faduna yaima adumna angangda taw aduga tapna machalbu yengladuna nokmi salaina ha ibungi bema isalna bu pamlabadi isalgi aningba apambadu aikhoina soiduna thungangani phare isal suwaramlani potha jaruro asumna haidana Gitanjali bu magi kada thajin bikri Gitanjali su sauna mama mapa amadi mabung singda mamit khana yenglamlaga magi ka tamna changkhiram Kadu hek yobaga Gitanjali nokfet tawrai aduga sana aina nangbu mapoksi magi thadoklo nangda nattana ima bahungsu aina ngak siendana mapoksi magi thamgani sumna machilda tapna solamlaga washroom da changduna mamayo tathoklam adubu angakpani washroom gi mingsela duda tariba mamiya dudi liklagi saktamni masagi saktam du yengduna nokfet tawsai aduga aigi apamba aningbadi sana nangi nanakta punchi suppagi lengdana laisaba adutani siya hairamduna masadu iruja thokri mapaldana kamdauri lairen jaw laihau salai ngamba huithau lakpa amadi khaba makhoi punna famduna wari kaya sanaduna lai huithau lakpana pabung aidi haibiri basini matomtani haidana aina sum kethokna thamlakpana ithakagi haiba madi laklabani ko nasanu pise khaba su tanjama lauduna pabung ima tasawmadi tayai sutabiyu isal na ngasi seli hairibani pado nakhoina masya khangbra angakpa amaga loinana lairen jaw sutapna karino atomba nangna amuk hogdorak liba wasibo nasalga khangna jabani pani haidana tamlidana khaba sutapna pabung handak marak isalgi mawng matawsya yamna hongli tha ahonggi mamangda thukiba sathiraba lambigi accident aduna isalgi punsida ahongba kaya puraklaba haina khalli aidi asumna tapna hairi lairen jaw sutapna adumak adubu atomba ipa shu tanaba yaba doctor kaya amadi tanaduna yengli sama tomda yaujabini magi apamba si thinglubada fatanungda thokadra haidana ipadi pakali huithau lakpana adubadi pabung magi apamba taujasanu tawbadabu magi honglakliba mawng matawse karidagino haibadumadi yengthoktanadi tokloisi isal mathantan aduna nipa masadu su kauduna phachana wari sanasi aduga nasagi wakhaldi doctor da nattana akhang ahi amaiba kayama tanabana phagadra khaliban sumna hairakpani layaudi machagi honglakliba matawamadi mapuroiba macha piba singsina machagi wajariba kayadu khanbada kappa nattana karisu upai leiseramdi adumna chayola ma haukri Gitanjali gi maraina kanba henanbana nupa mayungi imung manung kauduna athubada luhungwa pami haibana chingba wari sanaram adubu shomda huithau lakpadi mahakna ningkhibagi matung inna amaiba matanaduna masalgi honglakliba mawongse thidoknaba hotnai
Numit adu sui thau lakpa magi khangnet chanaba kayamada pau lauduna matama magi sana gunungi amaiba purel hanjaba oiramba nganbiton kauba magi mayum thiduna lamlai tamna lakli hek yengbada yumado amaiba magi yum oiramgani haiba thaseti yamna lingna ngan thoina lai hui thau lakpa changsilaktuna shumang aduda leptuna yum sibu mi laibibro kana laibibage sumna kauri naha nupa ama thoklaktuna kana wado makha tadringai nangdi sida kaidau laiba sumna hangai hui thau lakpa sungakna kaino Rakesh noyumlo Rakeshu mani kaino Manipur da thoraklaga nang kem hairaktraba lawoi tau kakhalo sumna kaukshil hui thau lakpa su kakhalaktuna Mongol da thariba sofa du da punna phaminarami Rakeshna nateni nang thorakladi aingona pau pirakpa yadabra haibani thamari helabasya nongmate call tawraktri de kaiginoba hui thau lakpa su nokladuna as itao aisi hausi matha yamna sarabani yum thorakli su aikhoi sal accident thokpagi pau tabada hathu thorakpanina ainoiga pangkau kau ita Rakeshu adu pharesi nang nai khoida itha thajatana laglisina kai leirage hui thau lakpana ikau bu kauru re aidi amaiba nganbiton haise noigi kanan Rakeshu yamna ngakna kaidorage aikhoi khuraton hanglina hui thau lakpasu machal nupine accident thokibagi honglaklibagi mawong matau kaya du amata sithadana paudamlami Rakeshu tapna pharisi ai khuraton do kokthoraki ngehak phamlamako si hairamduna Rakesh imungda changkri hui thau lakpasu nokfe tawduna leihorami mana wana thirakpa amaibasina mataugi khuratun oirambasida mathamoida lairamba awaba khara makhaigi sapharami ngaihaki matung Rakesh na nganbiton bu puduna thoraktuna machalgi honglakliba mawong matau kayama nganbiton gi mafamda paudamduna machalgi maramda wari sarami nakalamaromdana kamdawri machagi apamagi matung inna luhongba thujinsi haiduna chauthoi amadi sana hanbigi mafamda haikibana afaba numit ama yengduna athubada honglasi haiduna sanakri Gitanjali su nungsijaba maga nungsi waithung naragani khallubada mathamoidu irang langjari hui thau lakpasu mayumda halaktuna machalgi luhongba athubada honglagani haiba paudu tai makhoi puna chak ising adu chaminaduna Gitanjali bo magi kada changhan khiduna lairen jau laihau salai ngamba hui thau lakpa amadi khaba makhoi puna wariya masanaram hui thau lakpana babung ima Nachana haiba amaibada ngasi unajaruri hayengse ima babung yauna kharangan tana amaibadugi manakta amukta chatlusi khabasu tayai ado amaibadunadi kari hayaki atomba ngasidi yenglaktre pung barogi mamangda yengsi haibadagi yenglaktre ibemadi puba yaroi aduna ibemabu tasauga atomba kana senaraga thamalamasi aduga ima babung loinana aikhoi hum chalurasi asumna hainaduna ahingadu tumnakri mathangi numittani anganba ayuk tuda thabak setkani haidana hui thau lakpana lairen jaw madi laihauga loinana chatkri Gitanjali su magi thokpa sana thoiga phone da wari sana duna lairi salai ngamba madi khaba su ngasigi oina thabak amata chathoktana machalbu yengsenduna laijari pung ama makhai khare helaka matamadu aidagi hui thau lakpa lairen jaw madi laihau na halakpado gari dagi hekum tharakpaga mama mapa madi manauge maithong du ubada salai ngamba angakpa amadi phau gari aruba laibana mama mapa madi manauna aduk sukthana halaklibano haiba wakhal sidagi hena salai nganbagi makokta changki laihau tapna mapuroiba madi macha singda yenglai aduga Napa mayonggi mi kauraga wari ama sanarasi lairen jauna mama nangbu amukta ngai ko isa nupi lairi ngaida wari to tawba yaroi yaw mapuroi badang hak yenglamlaga mayai ka tamna changkri salai ngambaga khabaga di sanari ba wari do khangdabani makok ingau hing ngau ba haibado oi wahang pura ba mityeng amaga loina na mapa amadi manau de yengduna lai wadi amata ngang thorakti salai nganbasu machagi matau khangladuna tapna lairen jauna achauba
이빠가 나나오가기 피 하나 홍록히기 아두가 워리 받잖아 잉나 찍나 사느라시 숑나 하이람두나 라이렌자우 마기 까담나 까갓크리 후이타우 락바슈 탑나 다샤오 나나오 피 하나 홍제루키기 누파 마용기야 할라말싱도 따짜우나 폰다 아묵다 락비요 하이비람 하이람두나 마슈 짱크리 Mapa mama amadi huithau lakpagi matauda khangningbana langtaknaraba khaba amadi salaingan ba munna yengladuna mayai ka aduda famduna lehauram salaingan ba bu yengladuna khaba na tapna tasau kaino tayay amadi ima pabungna ngasi tawriba matawsina ngarang ta numit afaba ma yenglaga luhongba thujansi hainakhiba nupa mayunggi miduna karigi ngasi amuk kau wadu loidringai mapa lomdagi shomna mi amana kawrakpagi makhol tarai salaingan bana kanano ne he amuk ashumna machilda swanduna thoglakpadadi ingak ngakri sanathoi shumang aduda leptuna leirami salaingan ba kharadi angakpa phaurammi hausiktani mapa abung amadi mama na nupa mayonggi mi kau khairamado adubu sanathoina chingnakhini khanduna nokmi nang laklibra kakhalo sanathoi shu imana lao hairakpadagi lakshabani tachaw imabu leitabra haidana hangli salaingan badi angakpa amagi mathakta angakpa ama haibado oiri kari maramgi mamana sanathoibu kauribano khalingaidani gitanjali mafilo senduna leihauga punna thokminaraklam leihauna isadi laklam ledana phare chatluro ado buibungo thengna mamnadi hanjalakanuko suna tapna ingna hairaklam Gitanjalina hoiba thengna halakloisi yare chatlage ko shumna hairamduna sanathoiga loinena thokri salaingan ba yamna ngakna mamada yengduna leihau shumachagi mityengdu khangladuna wari ama ikhoi puna sanasi haidana nachalbu thadokhibani hairamduna leihau imung tamna changkhirami mayai kaduda lairen jau leihau salaingamba huithau lakpa amadi khaba makhoi punna famduna wari ama sanarami salaingan bana pabung amai baduna kari hairak lagi kaigino ima pabung na maithong imak maksenduna halakliba ngarang wari sanakhibada ngairiba nipa mayunggi ahulna karigi kaudoin shumna hangli machagi wadu tabada laihaudi kappa horakli mamagi mataudu ubada khaba madi salaingan ba kari taurabano haiduna khangningbana langtaknarakli laihauna kapna imagi achauba atomba ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯥꯒꯨꯝ ꯉꯥꯜꯂꯝꯕ ꯏꯆꯥꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯂꯣꯏꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯍꯤꯛꯅ ꯀꯞꯂꯛꯏ ꯁꯂꯥꯏꯉꯟꯕꯅ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯜ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃꯁꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯁꯨꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯅ ꯍꯪꯂꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯛꯃꯟꯗ꯭ꯔꯕꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟꯖꯥꯎꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯏꯕꯦꯝꯃꯁꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯣꯏꯅ ꯋꯥ ꯂꯣꯠꯂꯤꯕꯗꯣ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟꯖꯥꯎꯁꯨ kapna nganbi to na hairakpa wasingdo machanida tamlai ithau lakpaga loinana lairenjao madi leihau punna yaurakduna nganbi tonga unarami nganbi tol ahal yamna oiri makhwangdu su kolap lai makoki samsu yautri yang hangna lairiba lawai matek adu nakandagi sam kharana haijinduna kumlami parap adubu nganbi ton anfana oirabasu masa yamna nanba miyoi amani yengbada khangi huithau lakmana khatona takpiba ima pabunga loinana la o haibado laksherabani isaldi satche haiba yaroi khangmana pujarakri nganbi ton sunok fet tauraduna phare haidana lairenjao madi leihauda ngehak yengamlaga leihauda on sinduna nganbi tona ima wibema nangni hek khangba nasanupin accident thokringai amadi accident thoklabagi tungda oirakpa phibamdo ipada hayo sumna haire layau su machana accident thokringai matam toina hairamba amadi machagi mawong mataudo amata si thadana nganbi tonda tamlai ngasidagi thamari gi mamangi warini Gitanjali ayama matamda miyoyama namagi tungda koin inabagum masada phawba hawki ayama matamda matomta laiba matam amadi lambi lamkhang setpada magi mamingbu sonthangnana kanagum biyamana kaurakpugum toina taba hawki numittusu Gitanjali kitchanda mamagi mateng pangduna lairambani laihausu lairen jauna kaurakpadagi
Ibema, ima amukta chatlukige, nang sakse amukta yenglamuko. Gitanjali su, hoi ma, aidum tauramagisi, haidana, mana sakto loisinaba tausi. Laihau su kadudagi thokri. Gitanjali na sakto thongduna lairingai, matung adomdagi, nupi yamana, yamna tapna, sontangnana. Gitanjali ya, sumna kauri. Gitanjali wakhol tadana, Ima, ay kau bro. Onthokduna yenglakpadadi, matung adomdadi kanashu layramdi. Gitanjali yamna ngakna. Karino ne, handak marag aingonda tawriba mayam sibo. As ngawdoribra khangreda ay. Si haidana, sak thongliba domda mamaydo heklay silakpaga. Manju naraba, fingaw na masapumba laytieng labi. Murang samlang aduna, mamay mamit pong kukup silibi ni Piyama, mami sami leptuna layrami. Gitanjali di adum na mahaki matungda akiba fanglabi ni Piyama layri haiba khangdabanina magi tawbadaba thabakto adumak tawsari. Adubu thabakto asum tawramadagi matung adomda miyoyama laybagum saum phaurakpadagi mamaidu onthokduna amuk yenglai. Gitanjali su wakhalda mon khanba horakli. Hana karisu tauramdana hantak marak hapta amani sida sathokpa lambi lamkhangda madi mayumda matomta layba matamda asumna sum tawbasina tasengna mahak masado akiba amadi fawba sum horai wakhalda mahaksu nongmani ni sidi yenglagi tawda tawraklagana mamada hairage haidana khalami adumna mahaki maming kaurakpa amadi mabu koisen senaba kaya tawbado asum toy silakpadagi nongmadi Gitanjali su kiduna laihawgi mafamda paupu matamlami. Gitanjali na, ima, handak marakse, kanano khangdaba konjelamana, yamna tapna, sontangnana, aibu tattana kawi. Karigumba aina tabak sa topo oirabasu, yumdabu layba oirabasu, itomtabu layrabadi, kanagumba amana aibu, koisen senabagumna, hekta wakhalda paurai. Ayamna kirima, asumna hairami. Layhaw sunok laduna. Tida angawbiya. Nangi wakhalda pangkhanda khanjindana tawbu oirini. Laysabi pharabasida kijayini. Si haidana layhaw noklami. Amuksu Gitanjali magi wakhalna pangkhanda khanjinduna tawribra haidana khanduna tumingna mangduna laikri. Layhawna. Kana desi. Adumna mangduna wakhalduda adum khanduna laigadabagi sarukne hayeng nani tongi masanupigi birthday gift lairuni haibado adudum lairuro kanadabada wakhal mayam khanjinganu koibema asumna haidana machabu themjin biraklami. Gitanjali su hoini ima aidi ikawbu kawruri ayamuktang lairukhige ko si haidana Gitanjali athu magi ka tamna sinsinki Machagi mataudu yengduna layhaw noktana layhawrami. Layhaw amadi Gitanjali na udabagi wani. Gitanjali bu senaribi akiba fanglebi ni piyadusu Gitanjali na kada sensin kibadu yengduna nokfe tauduna layhawrami. Ngehaki matung Gitanjali loisenduna chentorai. Aduga makut khudangdasu thangzilaktuna mabung khabagasu goldasu wari sanari. Layhaw machagi makokta ahumlak manam nambiduna sidayay nadayay haidana machagi makutta ahumlak hang launa sikpiduna tapna machabu yengladuna. Ibiyama, phajana chatluro, thengna mamna hanjilakpa yaroy ko. Gitanjali su, hoy ma, ay setpadi otoda setkragi, horel halamdayda tatondo kauragi. Layhaw na, nangi gari sinakaydawraba, nangi biasba sida sumsaluro ninangbo. Nabunga mo kaudrasyo. Gitanjali su, ima, ay pot karasu yawraki tawbani. Aduna gari masa sida chatpado paragdarani tawni. Ay sale ko, ima, si hayramduna tokri. Masa na satkriabado mamon noklaga yengduna layzahawri layhawsu. Ngehaki matungni. Shopping mall amada changlakduna Gitanjali manaw nupigi ni haidana teddy bear at chawba maga dress kharaga magi dress amaniga laydana thorakli. Mahang na lambi matayduda liyaptuna mabungda call tawrami. Taton, ay pot layba loyre, tato laktri bro. Kabasu, isal, taton yok salakli, ngihak ayramu ko, siya haidana call to tamkri.
폰도 탐두나 lambi matayduda leptuna lairingai matung madomdagi sontangnana Gitanjali'gi manakong mapanakna. Gitanjaliya, nangbo aina wana ngairibani sumna hairakhiba. Gitanjali khang na mamaydu laithokthuna yenglakpadadi kanashu amuk lairamdi. Lambidai chumna satliba miyamadu nattana kanashu udi. Mana udabagi wani magi hek matungda mami sami manjunaraba fingau setpi. Mai thongdana muraba sanglaba samlangduna pungkukup silibini piyadusu leptuna mahaki mataudu yengduna lairi. Gitanjali masado kiba henjelaktuna mamaidu laidana hangat handa kongna siliba gariduda mabungi gari yauribara haidana yengduna laisai. Adumna lairingai mami sami Gitanjali'gi matawadu yengduna lairambadagi tapna sangsinkiduna Gitanjali'gi manakongda tapna karigomba mahaikirami. Mafam marang khangduna Gitanjali'gi mitnaha animag musin-musalaktuna kudaktuda akiba piba mama oiraklami. Mitko phadi mahak lambi matayduda liplambadagi kungna hangat handa thauriba gari maya marak aduda makhongdo tapna thangduna sangsinkirami. Gitanjali na sangsinkribado yengduna akiba fanglabini piyado nokfe tawduna lehoy. Shomdana lehogi oi thangba pambo madu kanna chongba hori. Leho nga si tawrakliba matawduda ingangangna machilda susoli. Karino ne, as pambom sina asyok yamna songi ba sibo. Si haidana machinna ahumlak chupsinjaduna asway ngamdi yahon biganuko mathuay wa na laysay. Nakala maromdana Gitanjali su tamna sum sangsilakpada kanna thawrakpa truck amana kangthom thongkirami. Gitanjali na wana sakna singamdana lairingai leptuna lairibi thawai nupiyado Gitanjali'gi haksang manungda fatchangkirami. Mitko phadi lairamba tilamba miyamado omsinaraktuna nupiyama garina thongkre hoi nupi se garina thongkre asumna lauduna chansinaki. Makoy nupa naha karaga maunaha maniga tawduna arakpa gari amada Gitanjali'bu thuna anakpa hospital amatamna pukhatkirami. Adumna aksidenta thokibagi matungdagi machagi maung matawda ahongba awanba kaya lakli. Makoybu masak khangdaba matomta machilda choiron oina aibo yumda tillu yumsida ai lainingde haidana lakna fana ngamdana tawba horakpana chingbado pumnamak amata sithadana nganbi tongi mafamda laihawna kapna wari kayadu lirami. Laihawgi wari du taraba tungda senjengi paklaba senga amada ising nik launa haiduna mamada maijaw hawgat haladuna Gitanjali'gi maramda yengba hawkre. Adumna pungkhaya mahena lairuraga tapna nganbi tona laihaw amadi lairian jawda yenglaraduna. Imawibe ama ibango nang sutaw. Nasani ngo se lambigi aksidento da mathuay mangkreni. Nganbi tongi wadu tabada laihaw di masapung badu tu kang sungkri kapna. Karino pabong natakpiri badabo. Hausik isado kari sutek ta kaidana lairi amukta pachana yengbiyo pabong. Lairian jaw su thajidabagi mawongda tapna. Pabong, isado hausik su kari su tawdi. Magi haibabu hanagi mawong mataw nattaba mawong mataw kaya tawrakpasidani. Kay su tawdriba isabu sikre takpiriba sibu karam na thajaraga sigine aibo. Sumna hai. Nganbi to na tapna lairian jaw di yenglaga. Ibango. Nakhoygi ibi amado hausik phawba kari su tawdana nakhoygi nanakta lairi haibado nacha sengba nati. Magi lambigi khudong thiba thawdoktu thokpaga magi thawaina haksangdagi thoklakpaga kanagumbi amagi thawaina nasagi haksangda sangduna hausik lairibani. Mana thawdoktu thokdringai matamdagi mabu thawai nupiduna sinaduna damak laibanani. Nachana mabu kanagumba mana toina kawi mahaki maning mamangda miyoyama laibagum phawi haidana hairam libado thawaiduna nachabu senaduna laibanani. Nganbi tongi wadu tabada laihawdi thamoy shokna kappa horakli. Adubu lairian jawdi thasaba ngamdraduna. Pabung, nasai khoi hanjakragi. Kanano amaiba madamu yengjaruragi asumna khara saurapna hairaklami. Nganbi ton sunok fe tawduna
Ibongo, ipa na haibase nang nathajadri. Ipa khangi, nathamoida phauriba sauningba thajadabado koknanaba ipa na thamliba senjengi paklaba senga sigi mathakta hairiba ising thaksida amukta mityeng thamu. Nachaoin ubra natragana nasagi hausik oiriba saktamduga uriba saktam siga manabra haibado yengaro. Shumna hairi. Lairen jau laihao amadi huithau lakpa makhoi ahumna yengbada taseng na machagi saktamduga sap manabi. Masamana ifa farabi akiba fanglabi nipi amagi saktam oina uribado madu urubadagi. Thajiramdaba lairen jausu thajakhiduna kappa horakli. Adubu laihaudi machagi oiriba phibam madu ubada machabu kauduna kappa horaki. Huithau lakpasu kapladuna khaton isalbu amuktangdi thawaisidagi kanbiyo. Isalgi manglangi damak aikhoina ngasi phaubu hinglibani. Khaton ichanbu amukta kanbiyo. Khaton si haidana nganbi tongi makhong konuna kablai. Nganbi ton sutapna. Ibongo, nachanbu khaton na kanba ngamlaroy. Nachalgi masada changliba thawai se magi loigadaba matam sukuidri. Ngasidigi thamarigi matungda nangi nachalda changliba thawai se magi shakti mapangal mangkhigani. Matamduda nakhoigi nanakta lairiba nachansu thawai yaudraba haksang haibada oirani. Shumna hairi. Nganbi ton yuwa adu tabada laihau lairen jaw amadi huithau lakpadi kappa natana upai lairamdi. Kapna laihauna. Pabong nachana isagi thawaibu phigau sana yasari. Isa mana taibang thadokrabasu isagi haksangda changliba thawai sigi punsi pibiduna. Isa mangni khanduna laisagi. Pabong si haidana laihau angaubi amagum ona thoina kapna haijarai. Mama oibi magi awabadu yengba ngamdraduna nganbi tonna laihaudu yengna tapna. Ima oibe ama adumna tawgano. Nachagi thawaidi amuk hanna halaklaroi. Adubu nasagi haksangda sangliba thawaidugi punsi pibiyo haibado. Aroibu oina upaya madilai. Madu yamna khudung thiba ama oigani. Adubu parese. Nasagi masada sangliba thawaidugi maramda. Asingba achumbado tidoklo. Aduga kari tauba yabagi haibado ipaga muktandarasi. Lairen jausu kapna. Matau karam na isagi masada changliba thawaidugi asingba achumbado tidokani pabong. Pabong na khangbirabadi nasai khoida amukta takpiyo. Nganbi ton sutapna. Nasagi masada changliba thawai sina khwaidigi pamba nakna loinaba misak lairabadi. Mabu kauduna asingbado khangtoknaba hotno. Asumna takpiri I haidana macha salai ngamba amadi khabagi mafamda waridu lirami. Macha amadi thawai thakre haibado khanglakpada salai ngamba amadi khabasu machalbu kauduna tengthajari. Lairen jaw amadi laihauna numit hagum yengjarambada nattana mabung ahum sina gitanjalibu hentokna nungsijai. Maram aduna makhoi punna machanbu kauduna kaplami. Masa singa madi magi loina bibu yengladuna lairen jauna. Parisi mama, ibongo, nakhoshu taro. Haukrabadi haukredana. Haujik taugadabadi. Tasiyengna nachalna yamna nungsijariba. Yamna thuna luhongba si pangthoka pamlabanina. Nupa mayunggi alamal singdo kauduna. Ay khoi punna nachalgi masada changliba thawai si punsi sei. Pinaba kari tauba yabagi haibadu tanarasi. Shumna hairi. Aduga amuk macha salai ngambada yenglaga. Achauba ipana hairamba nupa mayungi mi kau haibado nangbu haikrabra. Salai ngamba sutapna. Kau krabani pabung. Ado isalgi singba wari se makhoidadi kanganbada tarabra pabung. Lairen jaw sordo sang hontokduna ngaihak tuminna wakhallama taururaga tapna machada yengduna. Isabu makhoina nungsiba machagumna khanma ngamgadra haibado hana yengthoklaga hairabasu haira wado haiba loidringai mapala domda gari ama khamkhibagi makhol tari. Lairen jawna parese sasa taribra mama
adumna lairanu mi yaurakla male si hairamduna lairen jau mapal adumna thokri layao amadi macha sing adusu sintharamam pi adu fat fat tai thoktuna kari su tawdaba saduna laikri lairen jau na thoklakpada sauthoi amadi sana hanbi leptuna lairami lairen jau thorakpadu uraduna nokfe tawduna sauthoina ibai ai khoi yaurakli lairen jau nokni sanglaklo changlaklo haidana sauthoi amadi sana hanbibu taram tawbirami adumna makhoi punna mayai ka tamna sangminarakli mayai ka da makhoi punna faminaduna ngaihak tudi harau nungai wari khara sanaduna lairi wari do marak thatladuna macha to mabu yengladuna lairen jauna noklaga ipagya tomba nang chatlu kaithialdagi nga achauba ma lairucho nangi nanega mamaga ai khoi punna chanaba shumna hai khawasu khoi babu nacha si hairamduna khaba kadudagi thokri adumna wari do shum sanarambadagi matang matamama yenglaraduna nokfe tawduna sauthoi amadi sana hanbida yengduna ine mama pabung amadi imaga punna wari sabiramu ini mamana chanaba amukta sillang lukigi ngasaidagi wari nungairi ngaida pungkaw he kaururi si haidana hui thau lakpa famlambadagi haugatkige tawbaga sana hanbina yarani de ibungo sa thaknabaga tawrurana sumna hai hui thau lakpa snukladuna inya kari sukuyoyi cha khaktamak oirabasu glass amamam thakminaduna wari nungaina sanasi si hairamduna hui thau lakpa kadudagi thokri adumna hui thau lakpana kadudagi hek thokhibaga matang ama yenglaraduna lairen jauna tapna sauthoi ibaina nakhoibu kauribase nakhoiga tangai fadana khanadaba yadaba wari ama laibana ibaina nakhoibu kaubani sauthoi lairen jaugi ngasigi matause kharadi angakpa phauram adubu karisu hena khanji luwa tawdana tapna lairen jauda yengladuna ibaina haibiningbado adumak haibiu ibai nasensu ibai amadi segi apambado aikhoisu khangningi lairen jau sauthoi amadi sana hanbidal yenglaraduna tapna aigi saningol sibu nakhoina kayam nungsigi haibado ai khangba pa aikhoina luhongbase tujansi hairibagi maram mama chauna lai hairaklami sauthoi amadi sana hanbidi angakpa amaga loinana lairen jauti yengi adumna ngaihak adu yenglamnaga tapna sauthoina ibaina takpiningbado adumak takpiyu kari maram laibana luhongbase thujanba pamlibana lairen jau su tapna sordo sang khondoktuna sauthoi ibaigidi isa se matomta yausabini nabai amadi na seda nattana mabung ahum sinasu isabu numit thagum yengjaribani aikhoina luhongbase thujansi hairibagi maramdi isa se masagi anaba ma laibani masa laina aduna maram oiduna isa se mapunsi telu haibat tamlamle si haidana lairen jau kapahore laihau suma puroi babu yenglaraduna kapchai wadu tabada sana hanbidi thamoi kai masaningol yausedabi magidi machana mamau purakle khalubada hena harau nungai jakibani lairen jau modi laihau de yenglaraduna sana hanbina tapna ise tada sutabiyo nanawgidi isaningol haibadu yausedi ichana imaubu purakpa numitudagi imaubu isaningol mangni khalaraduna nanawda kayada haraujakiba isi amadi tadana luhongba thujansi wa haudorakpada nanawdi tasengna haraujakibani adubu ngasi tada amadi isena haibirakliba wase nanawdi si haidana wa makha taba ngamda sana hanbisu kapcharaklami machabu sana hanbina macha ningol makkum nungsibadu ubada laihaudi macha kaina khrabanina hena kaplami sauthoi su tapna ibai nachanupina haikribaduni imaudo aikhoigidi sa ningol amagum nungsijaribani aduna ibai se imaugi punsi kandaba yadi sangning basel sangjasanu malemgi phawra ba doctor kaya tanaduna imaugi punsi kandayadi ibai shumna hairaklami laihau su kapna ibungo
Isagi punsi kanba haibasi yamna khudong thiba amadi soidana oirani. Maram aduna nakhoiga tanadaba yadaba wari ama laibagi nakhoibu kauribani haina hairi. Sanahanbisu haibiyo ise imaugi punsi kandaba yade thokningba thoksanu changningba sel changjasanu imaubu kandaba yade ise amadi tadana aikhoiga tananingliba si karino haibado haibiro. Layawsu sintara mamapido fat taitok sanahanbida yenglaraduna tapna layauna. Ipema ngasi siya na hanggaduriwa wafamse asyengba achumba adumak kumuko. Isaningol sige punsikan ba kandaba na koigi kutta lairabani. Haydan hayrei. Sanahanbisu itsiya na hayning libado na nauda siyang natakpiyo. Imaugi punsidi kandaba yadi ngamdrabasu ngamnaba na duna imawudi kangani itsi. Layawsu sautoy amadi sanahanbida yenglaraduna nganbito na ngasay takpirakpa dumak amat na sitadana. Makoy anida wafam mado wari oina liduna kangalami. Ayaw na hayrak ibawado tarubada chautoy amadi sanahanbidi ngakpa na pando lomba haybado oikri. Wari do liba loiraduna layaw na chautoy amadi sanahanbibo yenglaga. Osama ibaduna takpirakpagi matung inna. Isa na kwaidagi pamjaba nakna loina ningma misak miyoy hayrabadi sanatoyni. Maram maduna isagi masada changliba thawai sige asyengba warido khangdaba yadi. Siyengna nakhoigi imung manung amadi nachagi maramda kari thoki laiki haibado aikhoida su khangallo. Sauthoi amadi sanahanbisu munna ngaihakti yengnaduna lairi. Akaubugi tabu nungda hapchin kraba makhoigi punsigi ahanba oina phangjakiba macha liklagi wariyado amatu sithadana lairian jawmadi leihaugi mafamda lithoklagi haidana khankri. Sauthoina tapna ibai isesu tabiyo nasena madi nachanupi asiga lona kanasu khangandana thamlakpa akaubugi lairol nungda thamluraba wariya makhak Ibai amadi isieda lisagi. Ibai amadi isieda lisagi. Nasiena ngasi lisaga duribasi ima umagi punsibu kan mangammani haibagi chingnaba laitana lisaga duribani. Lairian jausu, jauthoi, ibai karisu kalloi. Isagi masada kaidong liba thawai sigi asyengba warido khanglabadi karisu singnadana aikhoida hayo. Shumna hairi. Sauthoi haukraba matamgi wari singbuldu puthoraktuna lairian jawmadi leihaugi mafamda liba horakle. Liklabu makhoigi macha oina phangjaba amadi liklana thani pal helakpa matam maduaida. Taibang thadoktuna chatkibani haibana chingbado tamlami. Mapunsigi ahanba oina phangjaba machana nongmata ima haina kauramdana mama oibi mabu thadoktuna chatkiba matamda karamba mama oibina harau nungaina laithokpa ngamgani. Laihau machagi khanbada kap tunata laiki. Mashagi shaktam udri fauba mayade ising marik ama fauba yaton tangloi haidana mafi marol sili sari khangdana logani nangani khangda Angawa fay amagum punsilian nuna lairiba matawdo ubada sauthoisu matamduda nungai jaramdi. Tawaigi mani oiseramba mamomna taibang thado kibagi awaba mathaktuda magi loina bina wakal soiraba amagumna leliba matawdo ubada. Sauthoisu khang mangamda hidak thaktuna nisada laichuba miyoy ama haibado oiraki. Unglakliba chauthoi amadi sanahanbegi mawong matawdo ubada. Laikai miyoy kaya amadi sauthoigi marup mapang kayadi makhoigi matawdo yengba ngamdraduna makhoi miyam tanaduna angang ama yokhandrabadi yararoi haidana khanarami. Adumna sauthoigi marup mapang amadi laikai miyoy kayana takpirakpa amadi haibirakpa kayana sauthoisu mabukning onkiduna angang amabu macha sakni yoklagi khalladuna orphan home amada laktuna. Macha liklaga chawa manaba angang amabu yok lagi haidana haijarami. Loyara matanaduna orphan home adugi miyoy kharaga tawduna chauthoi amadi sanahanbida angang dugi parental right pumba sinare haidana masana yajaduna sanathoibu yokibani.
Macha kainabana angaubi oirurabi sanahanbisu macha Sanathoi-bu amuk hanna purakpadagi magi hanagi punsida tapna hanjilakli. Macha amadi magi loinabigi wakhanda nisada laichuraba miyoy ama oiramba Chauthoi-su ngasidi magi hanagi punsida hanjilaktuna hanagumna nungsi sanana macha Sanathoi-gi wakhalda matai manaw anido nungaina laiminarami. Mama amadi mapana adumna Sanathoi-da nungsina tawbiba kayado uraga liklagi ningamduna sikraba thawaidudi nongmagi Sanathoi-gi mafamda kalakpa mihauba helaklami. Sanathoi-na chahi amani surakpa matamdagi liklagi thawaina Sanathoi-da itatatana gihan khanganba amadi kalaktuna Sanathoi-bu manghannaba sinba horki. Nongma Sanathoi-na sahi ahum khara helakpa matam aduaidagi mahakna istiyar kumthanaba tawringai liklagi thawaina tungadomdagi Sanathoi-bu istiyar aduda intharaki. Sanathoi-su pikliba angang machaga oire yam kahina suklami. Machagi asokpadu ubada Sanahanbidi kaptuna machagi manaktagi sungen hendoktana saba thakpa changda khailairami. Adumna mamana Sanathoi-bu nungsijaba magidamak wajabadu ubada likla mathwai nungaitana mamabu yengduna laikiban. Numittudagi hauduna Sanathoi-bu mangannaba silamba kayadu lepkibani. Mamabu amuk hanna kaphalaroi haidana liklagi thawaiduna khanki. Adumna piklingai matamdagi liklana Sanathoi-bu senaduna lakpana mapung marai pharaba matamadu fauba Sanathoi-bu liklagi thawaiduna senaduna lakibani. Tasengna Sanathoi amadi liklagi thawai loinai haibadudi Chauthoi amadi Sanahanbina khanglamdi. Nongmagi numit amadani Sanathoi MBBA loiduna Delhi-dagi thoglaktuna mayumda lairami. Numittuda Sanahanbina machabu sak sanaba kaw changlubada Sanathoi magi kada matomta wari kaya sanatuna lairamki. Ahanba oina thengnaba oibanina Sanahanbi thoini hena khalludi. Adubu toina asum Sanathoi-na matomta wari saba amadi matomta noktuna laiba kaya adu thengnarakpadagi Chauthoi amadi Sanahanbina pakhatladuna doctor kaya tanaduna yengba yabasu yengli adubu karisu kanakidi. Sanahanbina haimanbadagi kona thangda amaiba matanaduna yenglubadadi Sanathoi-di ningamdraba thawai amaga loinaduna lai haibadu khanglaklami. Madu hek khanglakpadagi Sanahanbi amadi Chauthoi-na machabu thawaidudagi kannabani haidana Sanathoi amadi liklabu seto khaidoknakibani haibana chingba pumnamak amatusi thadana lairen jaw amadi lehaugi mafamda wari liduna khangalami. Asengba waridu khanglarabανina makhoi punna hayeng nganbi tongi manak sattuna Gitanjali-gi masada changliba liklagi thawai sigi punsi pinabinaba kari tauba yabagi haibado tanarurasi haidana hainaram. Chauthoi-na Sanathoi-da call tawsili Sanathoi-na pairakpagi mahut Gitanjali-na oina pairei. Chauthoi khara ngakna ibema noyani punna laiminaribro sumna hanglami. Gitanjali-su hoi babung aiga Dasanaga unabane yumlomda halakliye Dasanana gari thawriba aduna aina pairakpane. Chauthoi-na phare babungdo imaga punna thabak ama chathokli. Somda cha ising saraga halaklani aikhoi amadu kamai tawdoino hange tawbanine sumna hai. Gitanjali-na adugidi babung Dasanadi aikhoi doina chak saminaruragi haina yang haidorai. Chauthoi-su soinaba tare haidana ibema madumakti hek phajadi adunane noi Dasanadu mapalda chagera madum thongjaraga chagera kainoma tawro hairone. Chauthoi-gi wadu taraga Sanahanbi marai bakta makhuna pop thajinjaduna makokto haiduna ngaihak lairamlaga phone du khangmunki aduga Sanahanbina ibema imani nang Dasanaga noi ani punna ngasidine dinner do mapaldo oina charone no ima pabung da su phajana haikro aduna phagadaba maline. Gitanjali-su hoima adumaina tawrage aisu amukta haikige adudi si haiduna call to thamkri. Gitanjali-na call adu hek thamkibaga sauna karino mai babong ipang kai hairuribaduba
amuk shomda lakladi kaino tawduisibo ingau hek ngawbosina wadu loidringai lehaugi phone du incoming call ama laklami sanahan bisu wa ngangang buga tumin laikri lehau su call do fai khatladuna tapna ibema noibu halaktri bro thengsi laklani ne Gitanjali ngasidi hara horauna halaklabane dasanagi imana ne ngasidi sakto mapalda oina kadaiduno macharo ibani punna charo haire aduna aidi somda oina charage haige tawbani ima pabungda suk imana khara haibiyo ko among ai halaktrena khanaramni shumna haire magi matawa sigum nong mata tha ahungi mamangdigi taraktriba oibana laihau mitluwani makpine imai thangkalai kapning madu fajin jaduna tapna laihauna phare adudi nabung khoi punna sathoklam lage ko pang theng na hek haminara u Gitanjali su hoiba ima ai loi khangeba ai kari su thengak loise pung mapan tadringai manungda halakeba ai thamle ko si hairamduna call du thamkri ayak tu da yamna fajaraba dramatic oiba dialogue khara tawkhiba du da sana hanbi amadi laihau du yengnaduna wa launa nokthori macha mamaugi khanbada ngayak wajaruraba su tawkhriba mataudu da amuk makhoi puna hara noktuna lairami somda sunga sidi sana thoi amadi Gitanjali harau nungaina punnuna laijarami adumna ahingdo haukhibana mathangi numittani lohongna bagi kuthi yengduna afafata oigadaba laibra haiduna yenglugi hairamduna lairen jau thoi le hawamadi sana hanbisu yauna chatkiram mamana ayuk ngantana yum thadoktuna chatkibana ngasigi oina chak isingdo Gitanjali na thong thaktuna mabung ahunga punna hara horau chamina jarami Gitanjali gi mataudu ubada salai ngamba hui thaulakpa amadi khabadi lotna kapchari mabung ahumna kapna chari badu ubada noklaraduna kaidorage tacho tayai taton sak sabadu bukaplaga sari dubo aina thongi si hauktabai malida dandida sari bro machalbu yenglaraduna nokna hui thaulakpana isalna thongbabu karigi hauktani gya haukre ai khoigi thamoida numit thagum nganduna leirambi nangna yumnak sagai onduna ne migi mau ama oikragani khalubada tayaidi wadu haibal ngamde tapna mapi sintharai machilda sumumo noksari Gitanjali su sangsilaktuna tapna mabung yai magi manakta famtharaktuna sinthariba mapidu tapna taithokna tayai ningol mapokta poklubanani ningol oibi aikhoigidi ipuroibagi mayumna aikhoigi asengba yumni hainaribani khoiri nawfam takiba ingkholse nachalsu thadoktuna chetpa pamdi tasau tayai amadi tatongi maphamda nauthi saduna aisu lainingi si haiduna Gitanjali su kablai machanna kabla koduda salai ngamba noksinaduna isaldi selubadagi kapaga yamna hairamledana si haiduna machan bu themjilai hui thaulakpada amuk yengduna nokna yaima nangido isalna yumase thadokhini haina kappabu mandeda isanna hana yum pankhidore ai khoi nupi phangnana leihorani khalubada kappa maliko salai ngambagi wadu tabada makhoi puna nokmini machalgi maithona noksabadu yengjaraga sintharakliba mapido lotna taithoksei salai ngamba mahakshu matamna sum haukhibana korau mayum changkri nganbi tonga unarubadu hek halakpadagi laihawa amadi lairen jau tuminna mangduna laijarami mama amadi mapagi mataudu ubada salai ngamba hui thaulakpa amadi khabadi angakpa am oiri nganbi tona ngasi machalgi maramda kari hairakpano haiduna khangingbagi ikhau langba henkalai Gitanjali gi haksangda changnunu lairiba liklagi thawai masu imungsigi miwai khudingmakna nongmanini sida honglakliba matau kaya si ubada karinomadi lairi haibase masu khanglami tasengna makhoi masagi haksangda magi thawai sangsinduna ngasi phawba lairibani haibase khanglabra haiduna khallaraduna ngasidi ngantana tungkhiba saduna imungsigi miyoi singna kari wari sanagi makhoigi matau karam tawbagi haibado yengthoklagi haidana khankri ahingi matam yauksinki
Gitanjali ngasay ngalingi matam na mamagi mating harap panglamlaga waring antana pot hagi haidana tumbang ngasay na changkrabani. Adom na Gitanjali ni hit siyang kibadudagi. Lairian jaw layhaw salay ngam bohoy taulak pa madikaba makoy pulap punsinduna wari sanari. Salay ngam bana. Ima, pabung, wasa maibaduna karitak pirakpagi. Ngasi hek halagpadagi. Ima madi pabung na may thong nungsuk nungsana dun adom layri bagi maramdo nasa ikoy da su takpiyo. Layrian jaw tap na. Ibungo, na chanda changli ba taway sige punsi pigi hairabadi. Niyoy ahungi taway kat pataba ni hay. O sa may ba dun na takpirai. Si hay na layrian jaw su kablai. Salay ngamba su tap na. Adugidamagta pabung amadi imana wabigadaba nati. Ichal mana taibang sit hadokna chatkrabasu isal sakna layribi magi punsidi ay koy na kandaba yadi. Ima, atubada luhongbasi pangtoktuna angambu upay tawduna isalgi matway kananaba nagadaba ni ima. Ay koy di ichal natna kanabu layribagi isalgi manglandani ngasi ay koy ni hinglibasi. Aduna isalbu kandaba yadi isal kandaba yadi. Shanariba warido Gitanjali sulo na tariba oibana mamitagi mapi sintagiba kangawdi. Makoy na nung sijariba numit hagom yang jaramba Gitanjali bu mana matway lawduna magi taway si siyang sinduna layribani. Kang na apok macha madi marem kaki machal adumakni kanduna imungi miwoy sing na layrama matawa si uru bataru badagi Gitanjali magi pukning hena nautagri. Manulhongdri phawbadi hana harau laiminaramba adum lairagi haidana kankri. Lokna sintharib mapidu taithoktuna tuminna magi ka tamna satkirami. Adumna ahing adumasu hawkiduna mathangi numitagidi. Gitanjaligi masada changlibi liglagi thawaidusu Gitanjali na hana lairamba ingaw sebi matawamadi ayama matamda nok tuna da laiganba adumna laiba hawkri. Adum na matam karadu harau tayam na layminarakpana hayna kiba matam na naksilakpana luhong na bagidamak mabung ahum mamadi mama mapa uiriba makoy na kway sen jari. Hayna kibagi matung inna sana toyamadi Gitanjali gi luhong manumit adu yawraktuna. Laybak miyam kang na layren jaw madi sauthoy gi maruk mapang kaya madi laykay miyam kang na sana toyamadi Gitanjali bu luhong lami. Adum na luhong kibadagi. Sana toyamadi Gitanjali gi anawba punsiyama haibadu siyamlaraduna haraw na nungsi sana na layminari. Matamma na lepna ay na chatkibana Gitanjali amadi sana toy na luhongba ta ama makay helaklaba matamaduda. Nong ginumit amada Gitanjali gi fondo incoming call malaklami. Call tawrak liba midu yeng lubada Gitanjali na layhaw oyrambadu da haraw nok na. Hello, Ima, sumna kausarubani. Ado bunga sida layhaw haraw na hanagum nok na wari sanabagi mahutta kapna. Imagi ibema nang yumda amuk tala uba nang tasaw gatayay kado. Wado makata abang ngamda layhaw kapto na laykri. Gitanjali supakat na. Hello Ima, tabro. Tasaw gatayay kaitorage haibano Ima. Hello, tabro Ima. Sumna hanjan kausarabasu layhaw no wa mata hayrak trabaduda Gitanjali pakat pamipaiba sum helaktuna magi mafi marol tu no hongtoktuna mane mamadi makuda hayram naga yum tamna hatu chatkirami. Gitanjali na mayum madu yawraktuna tilamliba miya madu ubada di masado tu kangsungsungki hatu siyan silakpada di uri tamliba tawa yawdraba haksang anina kangin famda layramlibado. Gitanjali machilengda mamit kupta fingaw na kupliba taway yawdraba haksang aniduda yengtuna laykri. Masyado lipangamda laymayda fat pamtakirami. Mitlu anidasu pirang ihawraktuna taway yawdraba fingaw na kuptuna tamliba haksang aniduda yengtuna kapna laysyari. Kaptuna famnuna layriba layhaw layren jaw madi kabada yenglaraduna kapna. Ima, pabung, karino nga sidi ay gimit mang na uriba sibo.
Taton, karam na tayaya madi tasawgi pibam si oy kibano. Sumna kapna kita Anjali na hangli. Masaningol gi wahang dugi paukum piba ngamda kapna machabu yeng tu na laysay. Kita Anjali asum kap tu na layrambadagi masyado long na tektok lakladuna mamit animak ngauno katladuna masyado kap ching tu na layki. Magi oirak liba mataw duda dilam liba miya mamadi layren jaw lay hawda nattana kaba susyan silak tu na machal wakal darak na bakot na jari. Shuam dana liklagi taway do. Amam bana pukup silabas siyang saramada mamito kang pang turay. Likla manalay riba si kaday do no hayda na mamay do lay do niyang lakbada. Masyapumba ang awa fijol na lay tiyang larado na al oirabani pa magaloy na salay ngamba madihoy tawlak pa makoy pun na lepto na layrami. Mani mangda uri ba alsi kana sunati ngan bituan gi taway ni. Salay ngamba madihoy tawlak pa buubada liklagi taway do kap na sinjado na tasaw tayay katay do no ay koy na layri ba si lao yung da chalasi Ima papung amadi tatuan na tachawa amadi tayay bu laytri hayda na kapto na layribane. Sum na kap na hay sirami. Salay ngamba sulikla di yeng larado na kap na. Namit tagom yeng saramba ichal na. Laytra basu isal gi haksang da sang sinno na layrabanan po. Ay koy gi irem kaki isal gum nung sinilikla. Tasawa amadi tayay di mapamsidagi. Yung da amuk hanba yararoy. Si hayda na kapchari. Liklasyo kap na. Maduyaro ya tachaw tayay. Itakta ibong ikada inaw amata layjadabi. Laybag tibi likla igi ipamda. Ibong ahong pangjari kalubada. Nachal na kayada haraw kibano. Nung siba magin nung siba hen kibana. Nachal na lanjadrabi gita Anjali gitaway law kibani. Mabutaway law kibagi papto koksya na ba. Ibong ahong galoy na ima pabungbu. Ay bu hekpok piba ima pabung ni ibong ahom ni ay hipok mi na ba ibong ni kanjado na. Matam ko hinasang na loy na siyagi kankibani. Maduyaroy tachaw tayay ilao yung datsala silao. Siyum na kap na mabungani gi kudang pay na singjari. Nga sadi gito min na layrambang ngan bituan gitaway do tap na huwa ngangagami. Likladi yung larado na. Imom. Nang nanung siba mabu fang na ba lanjadrabi nupi masado gi taway lawki ba aduna nang ginung sijaba amabu pangjara basu nang gipun sidi telu hayda na tamkrabani maramduna nang gipabung nama amadin nabung atombada nattana nang ginung sijaba magi imong gimiyoy koding makikanduna nabung aniga ipaga gipun sise napamda sinarabani. Ngasi hayba numisidagi nahak taibang punsida hanjan mangamjaragani. Hana nang nalayramba taibang miyo iba tangkay miralamba o labat haway tangkay gi punsido ngasidagi de oiraroy dabani. Nupi macha natamoy da wari bado tadok na nungay na taibang kumhay yaw na nanim naku napuroy bagi seba matolom na pangsya na nanggi palimpan tawgi tamoy pi na bataw na Taywang kumay yaw na nungay na layjaruro. Nabung anibo nang natasiyang nanung siba magta oirabadi. Nakipangjaga duriba na cha singaduda nabung ani sigi taway na halag pa oijaro. Masita ni pa na isa da haygadabadi. Sum na hayramdo na ngan biton salay ngamba madi huitaw lakpa makoy ang taway do pun na mangkirami. Likla na wakal tarak pada layhaw layren jaw madi kabada nattana miyamana amabu omsindo na wakal lak na ba hot na ragalayami. Matcha na wakal tarak paduda layhaw kap na matcha bukon sinjado na. Ibe ma, isa karisu tawdeta na nang idamakando na nga sige tawdok si toki bani. Siyom na masabo kondo na kapchari. Likla si mamabo kondo na hik na kapto na laykri. Laykay imiyoy kaya na tengbang duna saw thoy sana hanbiya madi sana thoy su yawrakla duna salay ngamba madi huy tawlak pagi aroy mamataw mangamdo pang tokirami.
Mabung ani sigi aroi ba mathau mangom nongmonong pak na sakli ba mairi do yengduna kha basu mathamoi sokna kaplam. Aroi ba oina salai ngamba madi hui thau lakpana hairamba. Atomba nangdi ma pabung amadi isalgi khandun hingdaba yadi. Nayamba ikoina thaduk lamlaba solaba ima pabungbu nang nasiko naukon biduna amat tangai rebi isalgi mamittagi mapi marik amata tahallaktana nungai na punsi lela uko. Nakoina nungai na harau tayam na punsi len badu useraga layoy kraba nayamba ikoisu harau momon noksage ko sumna takpiramba. Mayam magi wahay duna kabagi nakong da ninduna layrami. Kap na machil da tapna. Ta jawa madi tayay na pamnam madumak nanaw na tungan bangam na bako na jagani. Yamba ani na pamlam madubo hek tungan bangam da bata. Yamba ni bo hat pagi pap to nanaw na pugani. Mapo kuding ni oy na puk pangam da ba oy seno. Ngasi ta jawa madi tayay bo pando na nanaw no wasak libasin. Sumna kap na kaba mayamba anigi aroy ba mathaw mga mayrido yengduna layri. Imunggi laytaba yaurabanina sauthoy sanahan biya madi sanathoi suyauna layren jawa madi layhawgi mayumda layduna macha kaina maysak liba layren jawa madi layhawbu thiamjen biram. Matamgi khonglay di lep na idana chatkibana salay ngamba madi hui thau lakpagi mga ni layhula madi lana thauram na chingba pumba loyduna. Imung animag hanigi punsida hanjin nakri. Tha kharagi matungda liklagi thawai sangduna onkhrabi Gitanjali mahaksu mama haibado oigadawre. Gitanjali thamoi sengna mabung anibun nungsijabaduna ahanba fangjaba macha nupa ngakta phaibok oina phanglami. Macha anibu yenglaraduna kapna machilda. Isa anibu ibung anina halaktuna isa oina phangjabani. Kanduna isagin ningba khuding mag imana pigani si haidana machani bu konuna kapchari. Adum na machani du nungsina macha ahaladugi mingna salay ngamba duga macha tombaduna huithau lakpa haidana mingtholduna machani gi wakhalda awaba kaya kaukthokthuna nungai na punsilen jarami. Masa kaina maisa ki awabadu masu ani lakpadagi layren jaw madi layhausu kaukiduna masugi wakhalda pungaw ba haibadu oikri. Mabung aniya madi nganbi tongi thauksaldagi liklagi thawai dusu Gitanjali gi haksanga amatta oikiduna taibang sinjak saduna taibang kumai yauduna mani maku mapuroi bamadi machani ga loinana harau nungai na laikirami. Matang asida nungsibi likla hairiba wariya seloy sinjari. Amuk kahanabi ka CNBS na mayambu kurum jari.